Достар, саламатсыздар ма? Тағы да біздер телефонда қалай закрепить етеді деген болады. Яғни шеге сияқты ең басында тұрады ғой, соны қалай жасайды деген сұрақтар көп қойылып жатыр. Оны біз өте оңай, группамыз болса, группамызға кіріп, мысалы біліп жүрегімге кірем, m.vk.com группамызды жазамыз, одан кейін мына жерге бір басамыз. Мінекей закрепить деп тұрады. Закрепить еткеннен кейін ол шеге сияқты өзіңіздің қалауыңыз бойынша бірнеше күн тұрады. Біліп жүремінгі басты, міне запись закреплена дейді. Оны алып тұсауға болады, тағы да бір басамыз, открепить жасаймыз. Міне біліп жүрем бастым, запись открепленна дейді. Сонымен біз группада білеміз қалай закрепить ету керек екен. Енді өзіміз страницамызда да дәл солай m.vk өзіміздің браузермен кіреміз, одан кейін дәл закрепить дейміз, басамыз үстімізге, запись закреплена дейді. Біліп жүремін тобына жазыл, яғни мен үстіне постта бірдеме жазсам, бұл неде болса алда тұрады. Открепить етуге болады, басамын, міне открепленна, ештеме жоқ, шегенің былай айтқанда знагы жоқ десем болады. Сонымен сіздер білесіздер қалай телефонда закрепить етуге болатынын. Сау болыңыздар, бізбен бірге болыңыз. Рахмет.